Tarnimikkut napparsimasut uninngaviannut pinngitsaalisaassummik unitsinneqartartut amerlineri nassuiaruminaatsinneqarpoq. Pisariaqartuusorineqarporli. Og man føler sig alene med det, og til sidst så handler man på det. Ved for eksempel at skrive trusselbreve. Inuugujoq februaarip qulingiluaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Tarnikkut naalliuteqarnermi saaffiginniffissaaleqilersinnaasartoq tarnikkut nappaamik eqqugaasimasoq Karen Geisler oqaluttuarpoq. Tarnikkullu nappaateqartut ajorsivallaannginnerini katsorsarneqartarnissaat tarnimikkut nappaateqartut qanigisaasa peqatigiiffianniit Sugisamiit noqqaassutigineqarpoq. Imaakkami soorlu saaffiginnikkaluarluni ilaanni oqartarami AIDS ullumikkut ulikkaarpoq, inissaqanngilaq, angerlarniarallaat. Sugisami siulittaasup Ezekias Terkelsenip ernera skizofreniimik nappaateqarpoq. Ikiorserniarneqarnerlu ajornarsinnaasarnera ilisimaarilluarpaa. Soorlu ernera nakorsiaraangat arlaleriarluni taama oqarfigitittarpoq. AIDS ulikkaarpoq, inissaqanngilaq, angerlarniarallaat. Uggalu aana sakkortuumik nappaanneq atoraa. Kisimiinngilarlu tarnikkut naalliuteqarnermi saaffissaaleqinartartoq 46-nik ukiullip tarnimikkut nappaateqartup Karen Geislerip qanimut aamma ilisimaarivaa. Tassa taanna amigaataavoq, inuit ajorsilluinnaraangatta aatsaat ikiorneqartarnerup annernartupilorujussuuvoq. Imaaliallaannaq saaffissaqanngilagut qamuuna naalliuteqarluta imaattoq, saaffiginniffissaaleqinartaqaaq. Karen Geislerip isumatsarujussuartarnini anigorniarlugit tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmi A1-imi arlaleriarluni uninngasarsimavoq. Napparsimavallaalinnginnermilu katsorsarneqarnissamut periarfissaqartarnissaq ujartorpaa. Misigisimagaanni anniaateqarluni aammalu immaqa ilaatigut imminornermut eqqarsaateqaraanni arlaatigut pinngitsoorani ornigulluni saaffiusinnaasumik aamma peqartariaqarpugut. Tarnikkullu nappaateqartut ajorsivallaannginnerinik katsorsarneqartarnissaat tarnimikkut nappaateqartut qanigisaasa peqatigiiffiannit Sugisamit noqqaassutigineqarpoq. Napparsimaveqarfimmiit imaluunniit kommunini sulisunit tarnimikkut nappaateqartunut ornigulluni ikiorsiinerit aamma ujartorneqarlutik. Soorlu pasitsaassaqaraanni napparsimasumik ujartuilluni, illoqarfimmi ujartuilluni imaluunniit angerlarsimaffiginut paasiniaaffigalugit pisinnaaneq, suliaqarneq ingerlanneqarsinnaasalertuugaluarpat nunatsinni aamma tassa iluaqutaasinnaassagaluarpoq. Karen Geislerillu siusinnerusukkut ikiorserneqarsimasuuguni oqinnerusumik inuuneqarsimassagaluarluni ilimagaa. Tassa inuusuttuaraannilli immaqa ikiorneqarsimasuugaluaruma taamanili oqinnerusumik immaqa inuuneqarsimassagaluarpunga immaqalu qasusoortalersimananga immaqa. Nunatsinni tarnimikkut napparsimasut, Nuummi tarnimikkut napparsimasut uninngaviannut A1-imut pinngitsaalisaassummik uninngatinneqartartut ukiuni kingullerni amerligaluttuinnartut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup kisitsisaataasa takutippaat. 2013-imi tarnimikkut napparsimasut pinngitsaalisaassummik A1-imut uninngatinneqarsimasut katillugit 18-iusimapput. 2014-imilu uninngatinneqartariaqarsimasut amerlisimallutik, tassa katillugit 40-simallutik. Siornali tassa 2015-imi pinngitsaalisaassummik uninngatinneqartut suli amerlanerusimapput, katillugit 50-iusimallutik. Tarnimikkullu napparsimasut uninngaviannut pinngitsaalisaassummik uninngatinneqartartut amerlanerat pisariaqartuusoq nalilerneqarpoq. Taamaattoq aamma napparsimasut ilaatigut peqqinnerulersutut misigisimallutik katsorsartinnertik unitsikkallartaraat uninngavimmi ilisimaneqarpoq. Pinngitsaalisaasumik unitsinneqarsimasut amerliartornerat nassuiaatissaqartinneqanngilaq. Vi har ikke rigtig nogen sådan logisk forklaring på, Vi kan bare sige, at Nassuiaatissaqartinngilarput, oqarsinnaavugut pinngitsaalisaasumik unitsitsinerit tamarmik pisariaqarsimasut. Uninngavimmiittulli qanoq ittumik nappaateqarnersut ilinniartinneqartarput. Nappaatillu ilisarnaataannik ilisarsisinnaanerulersarlutik. Man får en fornemmelse af, at det at høre stemmer, det er sygdommen. Ilikkarneqarsinnaavoq nipinik tusaaneq nappaatip ilaginnaraa. Illit nipit, inuit allat nipaat imaluunniit nipit kisimik tusaasarinerlugit immikkoortinneqarsinnaalersarput. Taamatullu katsorsarneqartup nakorsaatitornini unitsiinnarsinnaasarpaa. At stemmerne er forsvundet, og de her vrangforestillinger er forsvundet, ens angst er forsvundet. Nipit tusaaneqarunnaarpata takusuusiunnaaraanni annilaangajunnaaraannilu tarnikkut pitsaanerusutut misigisinnaasarput. Taamatullu iisartagartoorunnaassallutik aalajangertarlutik. Taamatulli aalajangerneq kingunerlussinnaasarpoq. Vi ser det jo overalt, at folk, der er, Sumiiffinni tamani takussaavoq. Inuit tarnimikkut napparsimanerulersimasut qanoq iliuuseqariasaartarput. Inuunermimi oqimaatsunik aqqusaagaqartilluni ilungersuuteqartilluniluunniit ajorsiartorneq malugineqanngitsoorsinnaasarpoq. Og man føler sig alene med det, og til sidst så handler man på det. Ved for eksempel at skrive trusselbreve. Artorsaat tikisarmaakkaanni qanoq iliuuseqartoqartarpoq, soorlu siorasaarutinik allagaqarluni. Imminut paarigit, Usuup puua atorup. Oqariartuut ersarippoq. Atoqatigiinneq nuannersoq Usuup puualu atorukku kinguaassiuutitigut nappaatinut kissaatiginngisamillu naartulernissamut illersussaatit. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmiit immikkut ittumik paasititsiniaanermi ilaatigut taama allaqqasoqarpoq. Piumassutsimikkut suleqatigiit seks Inuk, nunatsinnilu nakorsaaneqarfik, Peqqissutsimullu Naalakkersuisoqarfik tamanna pillugu suleqatigileruttorput. Kinguaassiuutitigut nappaatit tuniluunnerisa amerleriarujussuarsimaneri aammalu inuusuttut akornanni HIV tuniluutilersimammat immikkut iliuuseqartoqarpoq, Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Doris Jakobsen allappoq. Isumaginninnermut naalakkersuisup Martha Lund Olsenip kommunit isumaginninnikkut ingerlatsiviisa Namminersorlutik Oqartussanik nakkutiginninnerulernissaannik inatsisissatut siunnersuutissaa pillugu Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata Asii Chemnitz Narupip aarleqqutigisaa, tassa kommunit nammineersinnaassusiisa annertuumik innarlerneqarnissaa pillugu naalakkersuisoq eqqissisaavoq. Matumani naqissuserneqassaaq naalakkersuisut ataasinnguamilluunniit kissaatiginngimmassuk kommunit isumaginninnikkut oqartussaaffiinik arsaarniarnissaat. Akuleruttoqassappat soorunalimi kommunit aningaasatigut nammineq aqutsisinnaanerat aammalu suleqatigiinnikkusussuseqarneq atorlugu akuleruttoqartassaaq. Kommunit isumaginninnikkut oqartussaaffiinik arsaarinniffigitsikkusunngilakka, isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen allappoq. Aatsitassanik uranitalinik piiaasoqassagaluarpat innuttaasut taasinneqartariaqartut ullumi aqqusinermi naapitatta ilaasa kissaatigaat. Aatsitassanulli naalakkersuisup Randi Vestergaard Evaldsenip tamanna piviusunngorsinnaanngitsoq oqaatigaa. Aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqassagaluarpat innuttaasut taasitinneqarnissartik kissaatigineraat paasiniarparput. Nej, det synes jeg er ret overflødigt. Naamik, taama isumaqanngilluinnarpunga. Pisortat iluanni aningaasanik nussuinnakkanik inuussuteqaannarsinnaanngilavut. Ujaannarnik sakkoqarneq anigortariaqalerparput. Taasutissagaanni ajornavianngilaq. Sooruna? Taava inuit aamma isumaga assigiinnginnamik. Taava aamma peqataanerusutut inuiaqatigiit misigissapput taamatut taasitinneqassagaanni. Taava immaqa akerliisut ikilissallutik. Aatsitassanik uraninik akulinnik piiaanissamut aalajangiinernut innuttaasut peqataatinneqartariaqartut Sten Lynge Atassummeersoq sapaatip akunnera kingulleq Qanoruumut oqarpoq. Isumaqarpunga suliassat aallartivinnginneranni Taava pingaaruteqartoq innuttaasut tamarmiusut apeqqummut pingaaruteqartumut aperineqassasut. Steen Lyngep tamanna Inatsisartunut siunnersuutigissallugu ulapputeqarpoq. Tamannali piviusunngorsinnaanngitsoq aatsitassanut naalakkersuisunngorlaaq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Massakkut imatut isikkoqartillugu piviusunngornissaa takorlooruminaappoq. Nultolerance atorunnaarsinneqareerpoq. Taamani aamma Demokraatit aamma soorlu assersuutigalugu killormoortuanik piniaraluarput taasititseqqaarlutik taava nultolerance peerlugu. Massakkut nultolerance peertinneqareerpoq, taava killormut pisoqarsinnaanngilaq, Kalaallit Nunaata uppernanngissusermik aammalu tatiginanngissusermik takutitsissagamik. Uranimut akuersaanngilluinnarnerup atuukkunnaartinneqarnerata kingorna innuttaasut taasitinneqarsinnaajunnaavissimanersut naalakkersuisoq aperarput. Imatut qanoq taasinnaanngilaq aap naamiluunniit massakkut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni taanna ilaatinneqanngilaq. Taamaammat aappi naamiissallugu oqaatigisinnaanngilara, kisianni uku massakkut aalajangiunneqareersut pingaarluinnartoq tassanngaanniit suleriuseq ingerlaqqissallugu. Aap, tamatta oqartussaassuserput tassuuna aamma ersisserneqassaaq aapperutta imaluunniit naammeerutta. Tassaniippoq aamma oqartussaassuserput. Tysklandimi qimuttuittut ajutoornerat inuit qulit inuunerinik akeqarpoq. Ajutoornermi illoqarfiup Münchenip qanittuani pisumi inuit 100 missaat aqqunartuterput. Ajutoorneq pivoq qimuttuitsut marluk siorpiamikkut apormata. Aporneq orpippassuarni sangorissami pivoq. Tassa imatut isumaqarluni qimuttuitsut aquttui imminnut takusinnaasimanngillat aatsaallu qimuttuitsut imminnut apormata. Qimuttuitsut aquttui marluusut ajunaartut ilagaat. Ajutoornermut suna peqqutaasimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. USA-mi præsidentinngorniuttut akornanni qinersinerit aappassaat aallartippaat. Ullumikkut naalagaaffimmi New Hampshiremi qinersisoqarpoq. Naak naalagaaffik annerit akornanniinngikkaluartoq, taamaattoq tassani angusat qinersinerit ingerlaqqinnerini tunaartaliigajuttuusarput. Republikanerinik Donald Trump ajugaanissaminik neriuuteqartuuvoq. Iowami Ted Cruz malillugu normu toonngoreerluni. Demokraatini Bernie Sandersip neriuutigaa Hillary Clinton ajugaaffigisinnaassallugu. Angusat ullumikkut kingusinnerusukkut saqqummiunneqassapput. Ukioq manna sisorarfissiorluni anaalerisitsinerit atisalersorluarnerpaanillu unammisitsinerit imaaginnavipput. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ippassaq anaalerisut mitaartullu nipisiassaaleqineqaat. Ataasinngornermi ullaakkut Tasersuup Atuarfiata anitsiartarfiani anaalerisut mitaartullu imaaginnavipput. Akullerni syvende B-mi atuartuni dronninginngortoq kunnginngortorlu tamarmik Qaqortumut nutseqqamisuupput. Det var sådan lidt hårdt for hænderne, når man holder. Anaalerummik anaasilluni assorunnalaaqaaq. Nuannivippoq, uanga aamma maani nutaajugama. Det er ret sjovt, også fordi jeg er ny og sådan. Danmarkimi nunatsinilu anaalerivissiornerit allaassuteqangaarsimanngillat. Det er faktisk det samme. Jeg synes ikke, der er nogen forskel. Assigiinnarpaa. Allaanerussuteqanngitsoq isumaqarpunga. Maannakkut aatsaat atuariaqqaarput. Aatsaat atuariaqqaarviavipput aamma. Suminngaanneeqaat? Savaateqarfik. Soorunami taanngilatit? Ja, ippassaq aatsaat tikikka. Isumaqarlunga ippassaq anaalerussimasoq. Klassini tamani atisalersorluarsimanerpaanik aamma toqqaasoqarpoq. Kia atisalersorpaatit? Anaana. Sunaasaarpit una? Qivitsoq. Sooruna qivitsigisaarpit? Nali qivitseerusukka. Atuartut klassimi aamma sutugassaqarput. Tassa fastelavnsboller torlutillu drinkitorput. Taava iseratta mitaallaqqinnerpaamik toqqaapput. Kunnginngortoqarluni, dronninginngortoqarluni mitaallaqqinnerpaat. Taakkua guldbarrinnarrapput. Atisalersorluartoqarsimagaluaqisoq amerlanerusinnaagaluartut ilinniartitsisoq isumaqarpoq. Uanga takusinnaasara malillugu pikinik amerlanerusinnaapput. Ja, tassami. Pikisoqarpoq kisianni isumaqarpunga amerlanerusinnaasut. Kunnginngorpunga. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Anaatagarsi artornarpa? Mattua. Soorpianngilaq. Qanoq ippa taamatut anaalerissuni? Nuanneqaaq. Aatsaat kunnginngorpunga. Nuannerunavipput Qaqortumi anaalerissitsinerit suli naammassinngillanngooq, sapaatip akunneratami naanerani peqatigiiffiit ilaat aamma anaalerissamaarpalupput. Tassalu ullumikkut februaarip arfineq-sisamaani Qanoruukkut takutissinnaasugut taakkuupput, pisarneq malillugu tassuugu silamut ilimasaarut aqagumoortoq takutinneqassaaq. Uagullu aamma aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.